Doktor bey, bir şey var mı? Ne olur söyler misiniz? Ama anlattım, hanımefendiye söyledim. Ben annesiyim. Uykusuzluk, yorgun düşmüş. Onun dışında bir şey yok. Veya ciddi bir şey yok. Uyandırdık, konuştuk. Merak etmeyin. Gülay Hanım uyuyor. Güzel rüyalar görüyor şu anda. Turp gibi uyanacak maşallah. Peki, geçmiş olsun. Teşekkürler. Rüya görsün. Yaşadığı hayat kabus çünkü. Doğru. Boşu boşuna kendini tehlikeye attı. Kabusmuş. Cihangir'im, mışıl mışıl, mutlu mutlu uyusan. Widersteht, es macht mir Übelkeit, wenn ich den Zug. Du erwiderst nichts, verstehst du kein Wort. Dieses wunderbare Weib, halb Furie, halb Grazien. Sie liebt mich. Allen Weibern ich zum Trotz, ich sie auch. Deine Lippen sehe. Du erwiderst nichts, verstehst du kein Wort. Dieses wunderbare Weib, halb Furie, halb Grazien. Sie liebt mich. Und allen Weibern ich zum Trotz, ich sie auch. Wie heilig will, dass sie einen Kampf Liebe, gehe nicht in Liebe, kannst du nicht empfangen. Allen Weibern nicht zum Trotz, ich sie auch. Wie heilig will, dass sie einen Kampf Liebe, gehe nicht in Liebe, kannst du nicht empfangen. Was also will ich? Mir widersteht, das macht mir Übelkeit, wenn ich den Zug um deine Lippen sehe. Du erwiderst nicht, verstehst du? Kein Wort. Dies wunderbare Weib, halb Furie, halb Grazien. Sie liebt mich. Sie liebt mich. Ölmedin, merak etme. Kimsin lan sen? Ne istiyorsun benden? Ben değil, sen benden bir şey istiyorsun Cihangir. Ne istiyorum? Ne istedim ben senden? Rüyadasın Cihangir. Beni öldürürsen uyanacaksın. Hadi öldür beni. Cihangir, uyandın mı evladım? Hah. Doktor yok mu? Gülay Hanım, hemşire, doktor, Cihangir uyandı. Gülay Hanım, Cihangir uyandı. Cihangir. Oğlum,
Uyandın mı? Cihangir. İyi bir şey yok. Nazar çıktı. Allah yokluğunu göstermesin. Nasılsın Cihangir? İyiyim iyiyim. Abartmayın. Ağzım kurumuş. Su versene. Alacağım. Ne zamandır buradayım? Neredeyse bir gün oldu. Kaan iyi mi? Kaan kim? Çağırırız gelsin. Yanındaki çocuk Seher iyi.